guys, karong adlaw at sa kamutihan nila ni Aizel. O sibuyas dahonan nila nga tano mag-harvest me. Kahangos. Ayan. Namidiri ka sa apos kahoy. Clever ya guys. Chiwati ko chi. Grabe ka kahoy. Amas da. Ayo. Amas kayo. Hi guys. So ganina nag-agi mi sa sapa, wala na ako na videohan lang. Then video pita kay ulan-ulan man diri. Ayan ito mga kamuti guys, oh. Ayan, kamuti ni di bangga? Ayan, kamuti plantation. Ayan, mga mata diri karon. Ay later. Ayan, luog kayo siya bang? Nanindot ka ang view dito, oh. Bukid. Halos na good guys, nagsangko ang langit ug ang bukid. Oh my god. Pila plate ba? Piso na plate ba? Ayan, so nag-parade ito. Ay, ha? Di ba, ha? Doon na sa sibuyas na kung sibuyas na kung ba? Spring onions. Spring onion leaf. Kamote. Ayan, luog kaayong kamote. Ayan, kamote yan guys. Ayan, kamote. Isa na. Ayan, hangin kaayo diri guys. Halos murag may mapalit, oh. Hangin kaayo, maklaro sa mga buhok ko. Ayan. Mama na day. So si Atidit yang dilimpyuhan ang area kay para magtanong ta kamuti diri ate da. Ay masilanit gani? Ha? Mag-harvest. So last na nga harvest ate da. Kay mo naman
ayan guys, so kani siya nga sibuyas dahonan diri is similya na daw ni siya. So ilan ning gamiton para sa bagong plantation lugar. So kani siya. So kani siya is mga similya na lang siya kay ang ilang muna mo sila harvest. So naay area kani siya nga area tamnanan na pud ni siya sa bagong sibuyas dahonan. So kana ang gamiton nga mga similya. Ayan siya, so transfer siya diri. Ayan. So nana po ta diri sa ilaha sa cabbage plantation. Cabbage da. So ipa-focus daw ang cabbage. So kana siya 1 month pa ni siya. So 1 month pa ni siya. So mako pa siya maglukot pa daw na siya maglukot para mo form siya og katong cabbage bitaw gid nga yang forma. So 1 month pa ni siya pila. So pila lo ka po. Pila man ka man. After na mga to sa ilaha sa mga subiyasan, kamutihan ito. Karon na uli mi umag. So mag-ihaw mi og surul ang tawag ni Gibagay. Surul ang tawag mo sa kamigin. Ano po kayo na sila halang-halang. Magalang-halang to, Bern. Ayun sa mo sa ihaw. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Smile
like I'm so skitty, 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 skitty.